boom boom. Happy 50th birthday, Tito Wing Wing! My prayer for you is to have a long-lasting life and healthy life. Si Thea. Happy birthday, Tito! I pray that you will have a peace of mind from our Lord Jesus. And I pray that whenever you have problems, you will go to God for comfort. We love you, Tito Wing Wing! Happy birthday! Happy birthday, Manong. You know that how much I love you. May iba. Isod kay istorya basta. One. It's all about our love came from our Lord, no? So, I would like to thank you in the first place sa imong pagpadako sa kuha. Sa pag-advise nimo sa kuha, pagtudlo nimo sa kuha, saan panginabuhi nga matinarungon o may gugmaon matag-usasa labi na sa atong pamilya. Number one sa atong Ginoo na si Jesu Kristo. Tapos imo akong gi-build up saan be a good giver labi na sa church. Ug sa atong mga hinigugma sa kinabuhi. Salamat kay Manong kay I've done a lot of terrible things. But because of the love that you shown to me, you did not condemn me. Regardless ako mga nabuhat ng sala sa una. But you showed me love. You showed me compassion. And kana Manong, na-impart ka na sa akong heart o sa akong mind. Ang ginatudlo sa atong ginikanan sa una, nga maghidigugmaay, magtinabangay, kaya mo may gihatag sa Ginoo sa atong kaalam. He came to the world to save us, to love us, because of His grace and His mercy. Salamat kay Manong, kay sa imong pagkamaayo, sa imong pagka-supportive nga isuhol. Dili siguro kung maman ang iskwila, kung dili sa imong pagka-unselfish na pagka-person. Salamat, continue ang attitude Manong. Kaya diha palang daan, imo nang ginahatag imong legacy sa imong family. Sa imong pagkamatanabangon o imong pagkahigugmaon. I love you, Manong. And more birthdays to come. All the blessings be upon you and your family. Love you, Manong. Happy birthday, Uncle Wing Wing! Dayon sa mong kaayo, taas pan. Always be selfless, Uncle, regardless na mga ban dili selfless. Padayon sa mong pagkamaayo sa imong isig katawo. O thank you sa imong kinabuhi kay fruitful kay sa imong kinabuhi. O God bless Col. Ako na po. Amping kanunay, Col. We love you. We love you so much, Uncle Happy birthday Kuya Wing Wing. Salamat kay sa tanan sa imong kaayo, sa imong pag-atiman sa among balay, sa among gamayng negosyo. Salamat kaayo kay naadjud mo diha nga among kasaligan sa tanan. So
akong ginaampo nga tagaan ka pa og maayong panglawas sa atong Ginoo og malipayong panginabuhi uban diha sa imong pamilya, and ang Ginoo magabless sa imuha sa kanunay ug sa daghan pang mga panginahanglan nga imong ginapangayo sa imong kasing-kasing. Ang Ginoo maga-provide sa tanan og labaw pa ana. The Lord will bless you tenfolds, hundredfolds sa imong kaayo nga ginapakita sa dili lamang sa amua kundi sa tanan nimong mga igsuon ug sa mga tawo nga nagapalibot kanimo. God bless you, Kuya Wingwing. Happy birthday. Hi Kuya Wingwing, happy birthday. I wish you more blessings to come. Good health kanunay sa kinabuhi, panglawas. Always remember this verse, Psalm 46:1. God is our refuge and strength, a very present help in times of trouble. So God is faithful in your life, and I look always forward to your faith as well. So keep enjoying His blessings and His faithfulness into your life, Kuya. And remember always His promises. Thank you, and I miss you all there. Enjoy your day. Happy birthday.